Na gosogere omwancho morigere bigeta seni Ndizi TV charagire Chinsa Isato chiabono botuko asende no gosemeria bona nogere tukabokwego kene meroberi aitogene tukaboto kwariganira imegeta seni Ndizi TV korubaga kete na wikira chinga kibuna echina manganya ko bagagwate kakuro chingongo aao ngati yabo omwaziri wechisemeze kilima chogu gokora etaro yaye nabwo gosanga amona babwatani bechikanisa aao imeye constituency yabo machoge chache nari ayanda mange tokenda tokoba to kwariganiria obutuko bwarero nabo igo inyoranga abana nigo banyara ko bago sieka chiskuru cyaba saba iburi bigo banyara ko bago semunga banyara ko bago sira abana buna kweneke buna banyara ko bakoba oborendi voice ine asomutimoko omutambe maiga ichiskuru go sieka ngati yanda mango mwancho morigiraria okwarigania senchero wikirano nyare ko bago gosanga amana nchiritaria negoro kwa Josephat Amisi ngoira nande sege kagetari getambe nyara ko batoko semana na kumanyania mange buna nyare ko bagagwateka omwancho morigeri nyora boigo Amayia asemaragoba ya bono na bogo sanga amona intogwetera ase mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital na bogo gwetera sensemo area YouTube Ndizi TV News na bogo namba yesimi osea SMS irase TV yago na bogo nyara ko bogo sanga ekerengeri kiawo amona intwe anene kubatakana na ali togenda tukaboto kwariganeria imegata seni Ndizi TV togo chaka kurwa ase county ya Kisii anene ime constituency yabo machoge chache asomo waziri wechisemeze kili machogo nyara ko baga gwikirana sensemeyo se umuyega buko ene kingonyare ko baga gusira obwaga chibechi kanisa echo cyanyara ko bachikomo oarigania omwaziri oyo nase engwana ya enigo omwaziri machogo nyara ko baga kogokera anene chingwana cyabene echo cyanyara ko bachiko bekwa gati ya serikali naboigo obumobole bwazimia sate birenga ense ya Kenya bono nigero chiasagia kubatekana no morembe uyo nyare ko bagokorekana ase amatuko abwango iga nonya naboni gobo igo ezekiri machogo nyara ko baga kwira chinga kicho na koenekeria abamenyi ba constituency yebo machoge chache buna serikali ya Kenya kwanza negendera ko bagegosira emerobelio ya magendero nabwo koenekia buna nyare ko bago ikirania chira nyare ko bagekuriera aba Kenya gati ya barai bali banyara ko bago ikirana asomo yego yono mochumbe we constituency yebo machoge chache alpha na boigo omo women rep we county area ya Nyamira jerusha momanyi gati ya barai abande abanyara ko bago ikirana ase omoyego yono nyana boni go mosakyo ito magana Mildred momanya nyara ko bago sanga amona intoro vote kurwase e constituency eyo yebo machoge chache nase omuyega bogo chengira ekanisa ya Ogembo PAG amona nyansara Catholic Church eliogosira amagache chikanisa ekyo chigotoka imeye bunge ya bumachoge chache hase omuyego yo bwaliganire no mabunge wensemeyo Alpha Miruka hase gati abagani bali baikirana ngamo no mwaziri wechisemi Ezekiel Machogu omwaziri bwa macheso ababu na mwamba omo women rep we county Nyamira jerusha mumanyi omo skejo ashma angi gati abaraibande abange kwana ase omuyego yonigo omwaziri wechisemi ateba buna serikali nega saini gokora emeremo yabo na goteba ase ense ya Kenya yalenge gutekorengani wana bono iga ase egendrete bosyo ase boigo omwaziri bwa macheso ateba abaraikoba amo ase boigo asegeta chingwana gati yo boraibwa azimio amo ne serikali uongee hii kwa nini kwa sababu kusema kweli na mimi niwaambie kwa sababu sasa hapana fikiria kwamba wewe uko sahihi kosa mjini. Kama Kenya ingepata mtu ambaye alikuwa na nguvu, kama Kenya ingepata mtu ambaye ni visionary, kama Kenya ingepata mtu ambaye yuko na maono, hali tulipata Kenya ingekuwa ngumu hata kusimama, hata kulipa mishahara pale walikuwa hapa. Ndio naona mimi nikisimama hapa Tambeni na waulisha kwa unyenyekevu umwombee rais wa Jamhuri ya Kenya ili Mungu aendelee kumuongoza ndio hii yetu iweze kusimama imara. Hakuna ndio kwa sababu yeye president ya Kenya. Ninaunga mkono uwiano kati ya mirengo ya kisiasa. Hiyo ninaunga mkono kwa siasa
wawe na mbinu na mwelekeo wa kuzungumzana. Leaders must be able to talk and consult and resolve issues maturely. Mimi ninaunga mkono kabisa 100% urafiki na heshima kati ya Rais William Ruto na kiongozi Raila Odinga. Ninaunga mkono kabisa. Sekta y'ekisemi tetigiri magega ase omwaziri Machogu atebabuna omoroberio OCBC nigo ochakire kororekana kubwata inse ase boigo ainekebuna ase emeroberio ebekire ase sekta yone chigokonya aborokiwa bali batali kwenyara kugendera na masomo abo ase University Amonich College. Ile tabu ilikuwa mnaitwa CBC, watu hawakujua bahari tunaelekea. Ilikuwa kuna nyuma, hakuna mbele. Lakini unaona vile jambo wako ambaye itasaidia Wakenya, jambo wako ambaye itahakikisha ya kwamba kila mtoto wetu hasa ametoka familia maskini, ametoka familia yoyote ataweza kupata masomo, asome university, asome TVET institutions, na hakuna Mkenya vile tunaongea sasa atakaa nyumbani kwamba amekosa school fees katika university. Ase CHINKWANA ekyo nigo abarayabo basaba abananchi kwa serikali CHINKWANA kinyororo iligo ikirania chira chiria balierete abana inchi. Kama kurungura mabari bigori kwaje hiyo. Kuja pamoja but the only thing I will tell you, the government of the day is the government of the day. There is nothing you will do, that's what you did. It's a government with a structures. And I have no doubt that Kenyans will start reaping the benefits of our president and a government that has a plan. Ngolipotalia egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Biamono omosaki oitwa mangana maya Mildred Momanyi soroboti urwa senchira yobo ikiranto tigarete me county ya Kisii saba iboli bono banyareko bako boligwa abaine kibuna banyareko bako ena na oborendi boisa ine guchia sabana babo magechi skuru osie kwa ase omotimoko omotambe aya niganyara ko bako kwanwa litko lya lero asomwe yigabo kumwariganinga oyo kabire omorokyo monene bwe skuru ya secondary ya Nyangoromo yego yunyara ko bako kolekana ase semo ya embassy omuyego yunyara kabo korawa anene mo pastor bwa ekanisa ya Kisii Central CDA George Morara nigo niwe iganyara kabo kwira libaga elio na gukwanera amange gore chikambi echo chigenderete anene ase chikanisa cha ege Adventist omosaki oito wamangana sara nyarangio ntita na nyara kabo ikirana asoma yego yuboigo onyara kabo toroselia orobotiro kubatia etengo omogoko ebichulia nebiririato beruwaya machenga yale baba igoro mpeni chukutero biro beruwaya machenga yale ebye waboigo nebinto ao hino wabo Chingaki omworokia amonomolisia korwase kanisa ya Kisii Central William Nyang'ara alekolitaya gosigotimoka korwase emeremo eyo abereka okora ase miaka 33 ase skuru ya Nyankororo secondary echine CHINKWANA gatia baikirana bakora wanomo pastor gosomorandia George Morara kurwase kanisa ya Kisii Central. Rare tuajira senka yomolisia Nyang'ara amono mongino ya marieta korokwa Nora amona wana mbarororo tuajira sengi njogo serekea nyasa mokonyire oritaire na kora after 33 years teaching lakini Nyankoro na about 13 years. Na inde tuwakolete gasi eyo abaminto bajira embassy mosojo na relatives egera tosereke asogokore gasi tokeneria elda Nyang'ara ngambi ya mono asenge njogo tokarabisa no mongno ya senke yabo na ndokere nya sai ngambi ya mono ikiagera amo ate chingaki boikabono iga bakari taete agaike miaka yaye
naralia ya gose omongina bwenkano ramachani abwate so mugaka ritaire tari gento kerera isigo tugwakira Nyasaye mbiya mono nande ngotebie ho muchachi ito mbiya mono aso goikerana nande Nyasaye abasesenie mugenderere gutusabera abaibori nigo basemiwe kurenda abana babo na mono abana baiseke mbabaisa gosarwa abana baito bari chinka abaibori nga tiga barenda abana babo na abana tiga berende batikira rienga kieye ibinto byabeire bikong bantu babeira ababe batabwatia maskani naende basaliri abana bechi skuru muna chinyasore choire kiagara muno bo alimu bo twakora twarorire gasi enkonkuru asa abaibori asengenjo ya abana batabwana batebegetibuya abaibori baito tubwata abana chinyaruka tigango torigireria abana baito chinyaruka tonyara ko basemia ndonyara koruri baga gocha FGM kiagera igegosaria abana baito chikambi cho mwako oyo boigo nchakwanerwa ono chikambi chigo chakabuna Kisii Central ni omuchachi emekoro kubuna mosocho embasi mosocho igo nenjeremo yo kuyariga ni chikambi chito chaka itariki 19 esabate gocha igo nande twabariganire mwensi abandi gerete kurwa TV ito ya Ndizi TV twene irimina mbiya mono chikambi chito ngwansa tore gitariki 19 ko ikatara 26 tigatwarigania abana baito Bonspi baicha se kanisa esengenchonto bwatemeroberio ase kanisa ko adventurers baka pathfinders baka ase chikwaya era nerimbi ya mona asikero yo mwicha senkeye iga tiganya saba seni uwanja kwa diga okoreke kurwa somorobelio bweli tikolia rero abwasa bakwani ao batebirubu na SMI nomokia noro asogo konya abana chinga kia baiboli na barobo baboli wekorenda abana babo mono abana banyaruka chinga kicho mutimoko motambe aso mutinyo 5 na 3 ginko reporter ya egataseni kia Ndizi TV ncheniko nkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter. Tonyara kwa tokore na maiga igoro anene umojego yunyara kwa bagokorekana Amayia constituency ya Amayia constituency ya Bomachoge chache asomojego yo ni gobono abana siasa abanyara kwa bagwikirana abanyara kwa bakubwato KINDIKI cyabo asoboyego yarokananga mabera siasa ni ganyara kwa agakoimoka igoro gati abali banyara kwa bakubwato KINDIKI cyabo no mwemusiwe wodi ya Masimba boss Mairura oyiboyego onyara kwa bagakorekana komo TOBWATERANE county ya Kisii asatabire nigo anyare ko bakogoserwa asobwango iga kubwatekana anene nekiria goteba nigo anyare ko bagochorwa amone kiama keria kia UDA nonya nabo nigo omwe MCA bwa ewodi ya bo chitendere James Ondari boiganyara ko bakomwene keria omwe MCA yo boss Mairabuna oboteneri bwa county ya Kisii anene ase county assembly mbo chikoba kwenekia una bwa moire boss Maira chinga kichinyoro ne lindena ranyara ko bagwikirania amagandro ao nabo iganyare ko ba ga akonyora amagandro kurwa soboteneri county eyo ya Kisii gati abali boigo banyara ko bakobwato KINDIKI cyabo no omochumbe bwe constituency ya Nyaribari chache zaili janda oyiboigo onyara ko bagakogikeria obomo bwazimio sokorobekana okwanyara ko bagokorekana bwango igago kairera abantu abange gusiri obugima bwabo nabo igo chinibo cyabo omosaki oitomerere mumanyi boigo nanyara ko bagotwariganiria oroboti oroko bwatia no moyega bogo changira chikanisa imeye bunge ya Bomachoge chache oyo oikeranwa na barai ao imeyoro gongorwa Gusii ase siasa ya betainse ase bono omo MCA bwe wadi ya Masimba boss Mairura arorekana komocha oburai bwe county ase kelia goteba nigo akogosererigwa buna are ase kiama kya UDA na sagania embwe yogo chagotigwa hapa katika Kisii County na naongea hivi bila kupitishwa na mtu yeyote. Kuna kandamizwa na uongozi wa kaunti. Ukikutana na rais ambaye ndio baba wa taifa, waambie watu wako wa serikali wanakandamizwa. Specifically mimi kama UDA. Ile decision napatiwa na kufuatwa na vijana na mawe na mapanga, hiyo mambo lazima ikomeshwe na county commissioner hapa unahitaji watu wote wakae na freedom ya kuongea tukiolete mahali popote because that is constituted in the constitution of Kenya. Kwa sababu ndio nani? Kwa sababu ndio
tuwake huko mheshimiwa CS ukiwa hapa, kwa sababu hiyo ni mambo ambayo imepitwa na serikali. Mheshimiwa Namwako, tunakandamizwa kwa sababu tuko kwa serikali. Hiyo mambo ikome, imeripoti kwa wadozi ambao wanakaa na President William Ruto. Na hiyo nimeongea ukiwa kwa kanisa. Omo MCA obotendere James Ondari nainde omanyekanite buna Paradiso nigo akanya ibirero byaye omo MCA Masimba bunamba choko mwachinga kichinyororo asateba barubona abamom baliko bwatia kiama na boigo na baraikurwa ase county ya Kisii. Najua mjumbe wetu tunashirikiana kufanya kazi na yeye. Sisi hakuna maneno ya UDA, hakuna maneno ya ASIU. Tunafanya kazi pamoja na tunaunga wewe mkono na ile kazi ambayo unaendelea kufanyia kama sisi watu wa Kenya pamoja na Wakisii. Ase chinga kecho nigo omobunge onyalibali chacheza Hiljanda agania obomo bwa Azimio gotiga gochongeria Abakenya asokolenta okorobekana. Ongea jana nisikia mheshimiwa Raila anasema watu sasa hata pia watu waende maandamano, watu watakuwa na kazi nyumbani wasiende kufanya kazi. Kuna wale ambao watakuwa hapo katika nyumba watahakikisha watu wasiende kazi. That is incitement. Na sisi tunasema hatutakubali watu wa upinzani watusumbue, waachilie wananchi waende wafanye kazi, kwa sababu wapinzani hawawezi kuweka chakula katika meza ya Wakenya. Nigo abarayabo bakora bagusaba amagendero ao kurwa serikali NNM. Lakini mahali unaweza weka mkono kidogo, tuongezewe ile pesa ya kuweka labda hapa tauni ya Ugembo. Tutafurahia kwa sababu najua wewe unaongea na rais moja kwa moja. Alafu jambo la mwisho kwa hiyo maneno ya municipality, tafadhali mtusaidie tupate sasa, kwa sababu tumefungua barabara, tupate taa ili inakulipia watu wafanye biashara 24 hours kama vile sehemu zingine zinafanya. Kuripota lya egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Biemono omusakito Mildred Momanyi asaraboti urwa senchire wikirano tokorwa ime county ya Kisii na boigo goika ime county ya Nyamira asabarai kurwase county iyo banyareko bagwesokia na kugania abarai bagesia sabanyareko bakobwaterana kweneke buna baikiranirie amagenderero gosemero beli amagenderero yanyareko bagikobekwa bene amone serikali ya county ya Nyamira na boigo serikali enene ya Kenya kwanza bagokwana asomo yega bogosira amagacho ime kanisa ya St Joseph Nyamira Catholic nigo abarai ya boigo banyarire kubairari bagelio nagotoma rambirambi yabo anene gochia asabamenyi be wodi ya Nyamaiya maigaya okumosiria omwamsebwe wodi eyo Elijah nonya nabo nigo boigo abarayabo banyarakoba bakoganeria aboli baruarete ase chinyagitari ao anene kubatekana mu basokano iyo nyarakoba kolekane wikenyarakobe gweta maya naboigo okobwena kwa bwango musaki oitokurwe county ya Nyamira job mangira nyarakoba gagwikirana asomo yego iyo naboigo twariganeria roboti ororoko bwatia ase omoyaga bogo changira ekanisa St Joseph Nyamira Catholic egotoka ime county ya Nyamira nigo abarai ao baikirana ensemeyo buna omo MCA o township Duke Masira omo MCA obogichora George Morara omo MCA obokeira Joel Ombongi nabo bisakorwa service mobunge Nakuru Town West Samuel Arama omo MCA o township Duke Masira nairali bagalia bene kuiraneri Nyasaye mbya mono ase komokonya korwase omubasokano omobebwe para oyu oirerete omo MCA onyamaiya Elijah Osiemo gusiria obogima bwaye ina mubwete Nyasaye tu mirabono tena tata asiritaga tutiga toraba kesana fa nkale I was in class 2 and I was the first born ye family only thing na wori Nyasaye nga mwana nanyolete tarakora no muti Nyasaye nera ki ora ngide lakini Nyasaye karamboro kokukwaye fala sala keba litwes twale bororo ari nichina atite gukonya ngumunyaro kuria soke mutuga kumutarira ta soke gali mutu that was when I got a dislocation of kwane ko gatigana lakini
Bakoro na Robinas Makana kurwa sense mu mubunge wa Nakuru Town West Samuel Arama mbairali bagalia bene utuma magombo gochia senkanya gosira Elijah Osiemo. Chukua fursa hii kupeleka wizara za rambirambi who lost his life recently. For those people, for those MCAs who also were with, I wish them quick recovery. Ntoma nyetenge familia yo minto Elijah Osiemo umweshimiwa ito otiekera korara nyasawe ya mubwatisi. Esegeto njaro gochasa menyibe wodi Amayia kumusira onde bwensi oyorarwe kurwa senka ya Osiemo as obocholi bwekeroko bo MCA. The late MCA Elijah Osiemo. Abantu bali banyamaya gaki ekere kamura ate ko isaranza mokora great consideration abor murate byo mungno rine na imura mobeke egela kineri abana bali mwate birengo mungno rinya samu kunati gararia kinyege sakukyo mwana olio mintosi mogete nene kandege konyarika na tonyole na mwana omukuru muchioria again kolege pindi kyo mwana mwabo. Abarayimba sabo gutwara obomo na gusira amagenderero elinde gukinia ekerengo gie county ya Nyamira. Honorable Samuel Arama has a goodwill towards the religious functions, educational functions, even including development functions. He is not in a competition on the West at the moment. Momo Savere erinde anyare gotenena n'abantu baito banyamira egekwera this is the right time agwenete koirani okoboko gocha nyomba boyuborwa esarwete mheshimiwa Arama bwate okugani oku abantu baiche meza bintu bye bikorera abananchi muko ni boyo Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi. Mbiya mana omasakito mangana maya kure county ya Nyamira Job Maangi asaroboti urwa senchira yobo ikira nunere omora ibwense Daktari William Ruto nigo ago keire anene ebitambo kire serikali ya Kenya Kwanza nyalire kobageko ira na kwene kiabuna yanyalire kobageko ikira chira na chiamagendero ayanyalire kobageko lira aba Kenya chinga gichiri chie campaign gakwa nali tukolia rero asomoyega abwa masabo nyara kobokolekana ase kanisa ya Faith Evangelistic Ministry imeyakare ni Ruto boigo nigo arakana gagosira omorobelio olibwo bwaga chibwe chinyomba chirigolirike ase atebire nigo ngete kwene kiabuna kera omo Kenya nene nyale koba gakwenyorera obomenyo aserigoliri komusaki oitobwa mangane balino sero amona mange mono. Ekanisa ne ya Faith Evangelistic Ministry ensemo ya Karen imemochio Nairobi asomura ibwense Dr. William Samoei Ruto omorugiyoye mama Rachel Ruto egatia baraibande vaikirana asomusangirikano bwa masabo. Gokwana chinga kiechio Ruto niga mochia baria bakugikeria omorobere bobwaga chibwe chinyomba serigorire insego affordable housing asate bekerenga kiabekenene kyo omorobere oyo nogokonya abasaye n'amabaga y'emeremo eriko bakonya kwegendereria. Many people were wondering. I have many questions. Why are you pushing this housing agenda? What is these houses? Who told you we need a house? We all have houses. What is this? Good people, I have said it before, I will say it again in church. It wasn't so much about the houses. It was so much about the jobs for the young people of Kenya. Ruto nigagokera na gotogia banga sokorwo muchango bo bugosira emeroberio au ase chinsemo au buna chiskuru na koene kiabune serikali neche gosira omuroberio boko ena ndagera ase chiskuru eryo gosira na gokonya abana anene bali batari kwenyara konyora chinga kinyororo chia masomo. And thank you, church, and many people who step in spaces where government would actually be expected to step in. But you have stepped in to feed our children, to give them hope, to give them
a future. This year, we are going to use our taxes to make sure that 4 million children go to school and have a meal, who otherwise would not go to school, who otherwise would not attend class because they do not have something to eat. Nigo boigato ya baremi asemerememi yababeire bagokora asokwerwa asateba nigo boremi bwabeire bogokiniwa kegimaso mwakoye korenganiwa nemyaka ya itire. Farmers are the most patriotic people I have come across. And by the way, you cannot be a farmer if you do not believe in God, because you need tons of faith to be a farmer. And this year, our farmers have grown beyond what they did last year, 200,000 acres of land to produce food. Asensemo yokugacheni bogo se savings ruto nigate bense ya Kenya nigitigarete magega ekikekoirera ogosaba makabesa korua chinse chinde nigate babuna bachakire koenekia chibesa chiagachiro buya asobo tumeki bwa matukari bosio. We are not doing very well in the space of saving. Savings in other jurisdictions is 25, 30, 40. In fact, in China, it is 55% of GDP. Part of the challenge we have of borrowing is because we do not have savings. Therefore, we go to borrow from others who have saved. We are now doing what we should have done 15 years ago in the space of savings. Nechinga kiboiga baraibande korwa se serikali baikira nase chinsemo au imense ya Kenya bunenchire yemo yogo sangana babwatani asogo sasima. Ngo reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Bienvenido sana Evelyn Osera soroboti urwa senchire wikirano nere omokonyi bomora ibwense rigadi gashagwa ni gonyara kobaga wikirana emega ime county ya Nandi asanyara kobaga kobwatuka CHINKWANA chia na goteba buna serikali ya Kenya kwanza ni chikobe kwenekia buna yabeire maiso na teliko chikobage kuwanchira na obomo bolibu azimio bonyara kobabo gwesoania amona magendero ya serikali ya sekelia akoroka buna handshake gukwana kurwase county eyonigo boigo rigadi gashagwa anyareko bagakobayenekeria aba Kenya bunamba chikoba kubwaterana no muraibwense Dr. William RUTO kwenekia buna banyareko bawikirani chire cha magendero ao ni mzee ya maana. Sasa kutoka hapo amenieleza maneno nitafanya vile ameniambia. Simekubaliana. Sasa nikimalizia niseme nyinyi mlichagua Rais William RUTO. Mlimchagua au mkumchagua? Mlimaliza kazi yenu. Kazi yenu mlimaliza. Hii ya yeye kusumbuliwa na ile watu na nani, hiyo muachie mimi. Hiyo mniwachie. Kazi ya kuchunga rais mimi niko hapo. Hiyo watu wakijaribu kukaribia State House nimeweka mitego kila njia wanaweza pitia, hakuna pahali wanaweza pitia. Kwa hivyo nyinyi msikuwe na wasiwasi. Kwa hivyo mimi nataka niseme asanti kwa ile maombi mlitupatia, kwa zile kura mlitupatia, tulishukuru sana na tutalete maendeleo katika eneo hili. Tumekubaliana? Mungetaka nimsalimie rais nikirudi Nairobi? Nimsalimie. Omwanchu murigeria omwaziri boborendi bwaime Kithure Kindiki litkolia lero nigo aburire abana siasa banyareko bagutumia chinchira chiria chire ase katiba iri kweneke buna banyareko bagukora chitabauti chiabo chiage siasa gukwana ime county ya Nyeri nigo Kindiki boigo anyareko bagakogikeria obomo bwazimio sasara yanyareko bagekoretwa amonokorobeka no kwanyareko bagokorekana imeyense ya Kenya ukukwanyarete ko gukora wa amona omuteneni bwo mu bwazimio Raila Odinga boigo Kindiki nigo atebere bune serikali ne chikobe kubaire bitambokero bielichi kabaraibande bonsi bage siasa abarakanire bakora aba Kenya anene guchikorobekana na kwenekia buna aba Kenya bange banyare ko bagusiria obugima bwabo na boigo koleta sara gochia asenibo yaba Kenya.
Kwa hivyo taasisi za kuamua mambo ya siasa ziko katika katiba. Kuna watu ambao kwa miaka mingi wameturudisha nyuma, wamepatia Kenya aibu kwa sababu wakishindwa badala ya kutumia taratibu za kisheria wameumiza wananchi, wameleta maafa, wameleta vifo, wameharibu biashara na wamesumbua taifa hili kwa miaka mingi. Ndiposa tumesema kama vile tumeambiwa na Bishop, wakati umefika wa kukomesha na kusimamisha wahalifu wote wakiwemo wanasiasa ambao wanajificha nyuma ya siasa kuharibu usalama wa nchi. Haitawezekana tena katika taifa la Kenya. Mwanasiasa yeyote, haijalishi yako na nguvu kiasi gani, hawa upande wa upinzani au upande wa serikali, hatutakubali mtu yeyote ya siasa tena kuharibu. Kubwatakana na roboti ururwaye omwaziri w'uburendi bwa emeki Kindiki omwancho omuliri bwegataseni Ndizi TV no togoikera omwalio bwa mwana Amayia Chinsa Isato echiabono botukotigangereri bageri kugwakara ngambia mona soko eneke kwanyara ko bagogosanga amona intwe Amayia na boigo emerobelio autogenda tokabato kwariganiria imegetaseni Ndizi TV na bange bari kire igaigachi SMS chebo omanyete nyuma ntaracha sembe abange bari batanga Amisi twakoganirie happy birthday engia biamono sana sengencho yemeroberia nyara ko bage kubwata na kegimaiga nchemparangeri mombatebenga ebono tonyara ko batoko butora ekeki olio nyara ko baga kwenekia eliogi amone chibicha chago chira senchira yoboikera nigakoro kwa bigari nyanchameli terana ngoro kwa Josephat Amisi nakoganirio botukobia naboigo oboligererio buya bwemeroberio egende tokabwe kubwatia imegetaseni Ndizi TV.